Alright, so a few weeks ago I asked you guys on my Facebook page and on the Swedish language on Instagram to translate a little dialogue. And then I would challenge myself to try and act these out in all the languages. I got a lot of languages in, so we're gonna break this up, and this is part 1, including Swedish, which we're going to start with. Swedish! Hej! Hej Sven. Vart tog du vägen? Jag vill inte vara med dig längre. Men den här påsen med ris då? Behåll det. Men varför? Jag hatar ris. Okej, jag förstår. Hej då Sven. Hej då. Flemish! Hallå? Hallå Sven. Var ging je heen? Ik wil niet meer bijou zijn. Waar maar door we met deze sandwich? Hoe het? Maar waarom? Ik haat ris. Oké, ik begrijp het. Dag Sven. Farväl. Canadian French! Bonjour. Bonjour Sven. Où es-tu allé? Je ne veux plus être avec toi. Mais pour ces sacs de riz? Garde-le. Mais pourquoi? Je déteste le ris. D'accord, je comprends. Salut Sven. Au revoir. Merde. Albanian! Percentage. Percentage Sven. Kushkove. Nog då till jag med tu med. Pokesha med oris. Mbaye. Porse. I urei urizin. Neregul. Ekuptoj. Miropavchim Sven. Miropavchim. Mexican Spanish! Hola. Hola Sven. ¿A dónde te fuiste? Ya no quiero estar contigo. Pero, y esta bolsa de arroz. Quédatela. Pero, ¿por qué? Odio el arroz. Ok, entiendo. Adios Sven. Adiós. Nepali! Namaste. Namaste Sven. Timi katagayu. Matimi sanga una chahana. Tara yoshimalke borna kagarni. Raka. Tarakina. Malay patman padaina. Hunja maeli buchi. Sven Yangshu. Yanku hai. Polish! Cześć. Cześć Sven. Gdzie poszłaś? Nie chcę już z tobą być. A to tantreko rezu. Nienawidzę ryżu. Okej, rozumiem. Cześć Sven. Cześć. So there you go, that was the first batch of languages. More to come, more to come. Breathe, it'll be fun. But thank you so much for watching this video, and if you're not already subscribed, you should definitely do that. And if I messed up on any other languages, let me know. And if you think you understood what I said, if you speak Nepali or Latvian or whatever, let me know that too, because encouragement is always a good thing to add into this cruel and weird world that we're living in. See you next time.